Dum na pakai barcode mantong na di pancuri minyeuk. Peugah nyoe mak nyoe. Hai dua mata nyoe kalon, dua mata nyoe kalon. Geutanyoe sagai hana tacok ngon jerigen, ngon pancuri dah teungoh malam cok saboh-saboh moto, hana upeue jerigen. Pakai dah buat gerau. Jadi nggak ada tu. Semua itu settingan. Kon mandum nyang dipikir tu. Nyang nyoe cit barcode nyoe dipak lam krueng tadi. Nyang ka nyoe. Lagèe biasa tu lom. Bila peureulèe lom, bila ka kupeugah. Jadi bila peureulèe lom kan bensin pudeb lom gitu. Peupertalit nyan dipak lam krueng tadi kon-kon minyeuk nyan. Ha? Pertama nyan diubah lom. Iboh-boh gincu sagai. Oh, nyoe peureulèe keu pertama. Ngon keuboh gincu, keu ijo nyoe. Nyoe pertalit, katuh ié ngon kuneng di u. Pungo. Kata peugah geuthon meudeungoe jai that canang. Canang meunoe, canang meudeh. Tujuan cuma-cuma. Ilôn ka lheueh kupeugah. Ya. Meunyoe hai peugadôh barcode untuk Aceh Geuboh, saya sudah memberikan solusi. Kita putuskan saja kontrak dengan Pertamina, urusan Pertaminanya, punang drama ini. Ai, tunggu meuseujid meunoe kan, ilôn santai betul. Meuseujid.